Ami lo ta e atleta ku lo kore pa e fundashon. Un bes mas, esei ta mi di dos biaha. E ta e di kuater funshon di e stichting i e lo ta di shete, ocho i posiblemente nuebe mucha ku nos lo yuda. Nos ta nos fundashon ta yuda huerfanonan, muchanan ku a pèrdè dor di aksidente òf malesa nan mama òf nan tata òf tur dos. E aña aki anto nos ta rekoda fondo semper dor di hasi un evento deportivo difísil. Aña pasá Shariska Winterdal a kore 500 kilometer riba bisikleta, 2 aña pasá mi a kore 100 kilometer. Anto e aña aki mi ta bai purba kore 100 mia. Dikon 100 mia? Pasobra e ta e, ban bisa, e ta e biggest distance den korementu eigenlijk. E ta un ultramarathon. As a matter of fact, e ta kuater marathon tras di otro, kuater biaha 40 i algu kilometer tras di otro. Anto e lo tuma lugá dia 28 di sèptèmber, saliendo for di Linear Park, 4'or di atardi, i e lo terminá dia 29 di sèptèmber, 21 ora despues, ongeveer. Dus nos ta skat ku nos ta spera ku nos ta kla pa 12'or di mèrdia, djadumingu 12'or di mèrdia, e siguiente dia, dus djadumingu, dia 29. E evento ta eigenlijk ku nos ta kore, dus nos ta mobile, dus lo tin dos vehíkulo, un dilanti dje koredó i un patras dje koredó, pero nunka bo no por kita mirones nan, hendenan ku ke wak, ku ke volge, dus por ta un karavana di tres, kuater outo, ku lo ta konstantemente riba kaminda entre 4'or di atardi, dia 28 ku 29 di sèptèmber, 12'or. Nos ta invitá e pueblo pa bin kore ku nos tambe. Bo por kumpra kilometernan. Tur informashon bo por haña na riba Facebook page di Stichting Frank Polanco. Bo sa e kaminda ta habrí, just join the crew. E ta 5 florin pa 5 kilometer. Dus bo por kore 5, 10, 5, 25, your choice. Tur nos sponsornan, sin lubidá ningun. Nos tin sponsornan manera Race Waters, La Moderna, Cuts and Curves, Heart Radio tambe ta uno, Arends Inspection, nos tin Get Energized Massage, sin lubidá Garage Cordia, kaminda nos ta awe, ku a yuda mi sigur durante e ronda i ku lo tei sigur den e, ban bisa, e challenge aki di purba kore 100 mia. I tur hende ku a kere den mi.